S'annu passau, in su mesi de Onniassantu, at publicau su glossàriu de su sardu campidanesu, chi est un'aciunta a su vocabolàriu de Pissenti Porru, publicau in su milliotoxentustrintadus. Aritzu Faustinu at agatau Prus de tremila fueddus nous de aciungiri a su a su vocabolàriu de Vissenti Spanu, po sa de Vissenti Porru, po sa po sa precisioni tremila e duxentuscincuanta. E cant'annus at trabagliau po fai custu trabagliu? Apu traballau annus meda annotendu is fueddus chi a pustis una visioni de su Porru mi fia acatau ca no risultant documentaus. Deu seu fillu de unu pastori. A giòvunu fia un'artigianu. Chistionà in sardu cun is borrochianus chi tenia, chistionà in sardu cun is pastoris e cun is messajus. Mi praxiat a chistionai cun is bendidoris ambulantis chi arribànt a bidda cun varias mercantzias chi 'oliant bendi e de issus intendia espressionis chi mancai in bidda mia no fiant usadas, ma teniant unu significau e nosu ddas tzerriaus cun d'un'atra espressioni. Successivamenti apu traballau in cantieris edilis, apu traballau in zonas minerarias, apu traballau po sa ricostrutzioni de Casteddu dopu is bombardamentus de sa gherra e apu chistionau sempiri su sardu. Is fueddus funt sempiri esistius. Ita si potzu nai? No est chi Porru fortzis no ddus connoscessit custus terminis, poita beniat de Biddanoa Franca, una bidda de pastoriu e de laurera, e duncas issu iat a connosci puru custus fueddus, però biviat in Casteddu e s'intentu suu fut de elevai su chistionari prus eleganti, poita prus agradèssiu de s'oidu po chini ascurtat. E meda tèrminis rùsticus ddus at trascuraus. Eccu, deu apu bodditu custus tèrminis rùsticus chi Porru at lassau agoa po ddus documentai, poita fintzas a imou, si puru sa genti ddus usat po esprimi is pentzamentus suus, no fiant documentaus. Ddis apu donau, ddus apu batiaus, ddis apu donau un'atu de nascita, eccu.